rien ne peut arrêter la nature. Regardez, à la base, il y a une branche qui poussait. Puis là, elle s'est cassée. Et ben du coup, c'est pas grave. Elle en a fait pousser une deuxième. Puis là, ça a été coupé. Mais c'est pas grave, elle en fait pousser une troisième. Regardez-moi ça, c'est... Ça, on peut le voir partout. Branche coupée, du coup, ça repousse autre part. Branche coupée, du coup, ça repousse autre part. Et ça le fait partout, sur tous les arbres. Dès qu'on coupe quelque chose, la nature va essayer de faire quand même grandir. C'est la magie de la nature.